Awe ta un dia hopi importante, mi ta kere ta un dia, ami lo kier hasta bisa un dia historico, caminda cu Gobierno di Aruba hunto cu Qredits ta firma un MOU cu nos tin basta luna ta negociando. Nos ta firma un MOU caminda cu nos ta acorda cu nos ta bay establece un Agri Fund, un fondo di total 3 miyon florin cu ta bay wordo dividi den prestamonan chikito pa nos empresarionan den e sector di agricultura. E ta algo nobo pa Aruba, anto pesey e ta haci mi hopi contento cu gobierno cu e poco fondonan cu e tin available a haya un partner asina serio manera Qredits cu por yuda nos pa logra e meta di diversificacion di nos economia. Bon, durante e ultimo 6 añanan, Qredits a logra financia casi 400 comerciantenan local, empresarionan chikito y mediano, cu ta traduci den casi 3 miyon florin. Y awe nos ta sinta akinan pa e sector di agricultura. Siman pasa nos a cuminsa exitosamente cu e prome Agribusiness Academy, cu 25 participante, y mientras durante e 2 siman, nan lo siña con un plan di negoshi, un plan financiero, pa asina nan ta bon prepara pa bira agricultor comercial. Asina tumando un paso hopi importante pa e Agri-project cu colaboracion di gobierno di Aruba. Natalie y tambe Minister Wever, mi kier gradici boso tambe pa e tremendo colaboracion. Sigur, Ministerio di Economia y tambe Ministerio di Naturalesa, constantemente nos ta busca oportunidad pa asina cu nos por sigui eleva e sector primario, e parti di agricultura, cu ta forma parti di Ministerio di Naturalesa, y netamente nos a identifica esaki como un oportunidad, mirando cu e challenges pa un agricultor por establece su negoshi, ta cuminsa na cinco punto cu a wordo identifica den varios rapport, y sigur parti financiamento awor cu nan cu AgriFund y AgriLoan ta wordo getackeld y ta yuda nan asina cu nan surpasa e obstaculonan aki ta. Ta agradecido na Qredits pa kere den gobierno, pa confia den gobierno y pa kier traha hunto cu gobierno pa nos por logra e proyecto aki, y agradecido na Minister Arends, cu ta minister encarga cu agricultura, cu tambe ta coopera y ta parti di MOU aki y e proyecto aki como minister responsabel cu agricultura. Dus ta hopi agradecido y mi kier awe nos logra algo hopi bunita y importante pa Aruba.